Namba ibere, mbuya mono gavana buna gwatebire, naende torochi gwateba iga iga ase abanto bare, naende gochia gwakora buya gwatebera ekanisa, ekiagera omanyete egento ogoteba. Gose bono tari boigo? Bono aye onye nong'aine Nyasaye, bono gwacha gwatebera ekanisa igaa, ng'a bono aye riria ngochia kobeka eraini yokobeka ekura, naye ogochia kombekera eraini bosio, ore abanto ba Kisii County bansapotie ase esabari eye tokogenda. Mbo bakora? Gose naigwe bobe tari bateba? Aya, bono buna gwakwanire ekanisa, bono kwabekire esegi enkong'u. Lakini anyway nobomaene buna gavana ateba, abarai baito, inche nkobasaba abana baminto, Nyasae iga atoete ribaga rike ri'ogokorera abanto baito emeremo. Totware obwanchani, naende togenderere gokora emeremo amo. Abana aba iga bonsi bamura abaminto bare igaa bonsi nomogabana, we always work together. Kento nkeiyo totari gotebani buna tokogenda. Nering'ana rire ororo ase chinkwana chikobachana, nabo togokwana egekogera nabanto abamo tore, nabo tokorigia enchera tokwane. Togosinywa gokwana intwe tweka abanyene, Nabo tokorigia abagaaka bande baria abanene batoetanetie emiaka, babo Kristo obobure, babo Professor Ongeri na abande, batotebi ng'a inwe nabamura more, manyinga aino namanga ake, togende gochia gochia. Titogosira buna egesaku, erinde tobeke abanto baito amo buna egesaku, toteme goafoidia ekasi eye ng'a intwe botambe amang'ana agochi goika ekero tokorigia gose nobogambi tokorigi, naende twachaka kwomana intwe tweka abanyene, twachaka gochayana, twachaka koongorana, Abande baito batoka nabwo naende bagotomwa ne chiropia gocha gwatana nabanto baito iga. Igo bono buna gwateba gavana, torigie enchera tobeke abanto baito amo. Nyasae iga atagete tobeke abanto baito amo, na egesaku giaito getenene amo. Nonye nabana baria baminto bande bare ase ekeombe keria kende, nabarabwo nabaminto, titokobarama. Naende nonye noria nomonene obo bw'ekeombe kiabo, tito nabo togo-expect ng'a mbamokorere emeremo. Ne chisemi torache tobasemi ng'aki, nabo gokora egasi, Lakini otari korama abanto bamino, gose otari gosamba enyomba yaino, gose bono tari boigo? Ee, nabo onye emechando ekare seino, nonya chinsogono chigakara ororo, igo ogosamba enyomba? Igo togokorigia enchera orachirusie ororo ng'ora igo, erinde omanye kogenda gochia bosio. Bono barabwo batagete gosamba enyomba, ng'ai togocha kogenda? Tobe amo twensi buna abagusii, erinde tosikane. Onye bakoegwa eki bakoegwa. Na gavana gwateba ng'a omogabane noro oigoire, ragera, kera omonto omogabane ragera, mogokora koragera omogabane, moakere Fred Matiang'i chikura togende gochia gochia. Gose bono tari boigo? Yeah. Omonto rirorio nkorara ore omogabane, nkoro okogenda okwaragera kwagenda ka. Ase nonye mokogenda omogabane gose mokogenda, genda omogabane moragere bwango, okore endagera yonsi ere oo, Moche ka, gose bono tari boigo? Nabo ere igo. Nkorera aya iga, naende omong'ina onde ng'a omenteire korwa isiko abwo ng'a baragere baigote buya bache goaka chikura. Naboigo. Igo bono abanto baminto, tobwaterane naende tobe amo, nokobariera eira, esabari enkogenda tore, nogosaba na okwegena. Pastor nakoboria riria nacha, ombwatisi nabarisia, inche rero nacha igaa ase esababu ende ya bene. Nagambigwe ebiina nabanto aba, batindi gopa echi court order igoro, court of appeal, nario yatugutete ekiina keria egateba ng'a noborimo, inche nomonto okobwatia amachiko buna are, naende nomonto omoitebere. Bono baria konya mokonywera amarwa, ng'a tindi gocha koba ase eballot, Nganye toumerane naende noonde namanyinga y'omogusii asili, omonto omoremu otaakerwe matitiri, tororane oo. Gose bono tari boigo? Ntayarende abagusii baminto tiga mbariere eira, ntayarende kofix emekono ere ense eye. Kiagera oboochi obo ense egosakorwa ekabira eye, gose bono, tari mang'ana amaya eng'encho ekabira eye, kera rituko tokoboka mambia twasoma, echi chiachire gochia, echi chiachire gochia. Ebinto twatigete bia free primary education, free secondary abana bakoegwa chiropia, bono abana abaibori abande bana gosumboka igaa. Aya namang'ana ande adeal naro ekero twaikire abwo. Nyasaye natoikie oo, naende natoe chinguru, todeal namang'ana ayio. Igo pastor mbuya mono. Erio omoerio kabisa, abanto baminto bagogwasa. Etwanchaine naende inche mbachete ase ekeene. Abarai baino iga aba abobasi, na abanto twabeire nabarabwo emiaka emenge. Naende nimbatebie oboene, omogaka oria Kristo obure, ganga buna tata. Omoishimi bw'amanoti, nabo twaba nabarabwo togokora egasi totabwati mechando ende. Omochumba oino, omoishimi bw'Obiri, Innocent, omosani one naende omonto omosongo omongwana gokwana amang'ana make otagoonchokani, okogotebia egento buna kere naende ogotebia igo. Twabeire nere rioka, nonya nekero nkorwanigwa chisegi echi, abanto bamino iga iga, gavana buna abatebi, nobomaene. Riria bakobuna enyomba yane, nere otang'anete gocha oo naende buna are omotindi, Akabatebia ng'a mogokuna oyo, abagusii bonsi bagoika amo gocha konyara. Tokabwa, nabo tore igo, twatwarire obosani nabanto baino, na abarai baino bonsi tosikaine. Mosubati oria oino okorokwa Janet Ong'ira, bono nere epila yane okombwatisia amang'ana aya ekampeni togokora. Abamura abaino bare iga iga Doctor Siringi, na oyo Wilkins na abanto abamo tore amo rioka. Nabatebirie igoro y'aba MC abaino buna oyo moracha buna bono togokora emeremo amo. Inche tindi gochia gwesoyia mang'ana ng'a buna mokare gochia gochora abarai, buna gavana anteba, Inwe chora abarai, ekero mwachorire omo oria mwachorire, abana aba bono bonsi pi nabaminto, gaki ninyare go discriminate ntebe ng'a oyo nere omuya gose nere oyo nere omobe? Aba bonsi pi nabana baminto. Nonya na omonyaroka oyio noria omotindi okorokire oria orwoba, nache gotiga aba nere nomo nomobasi. Omwana o gaki are omotindi buna omogosikani na omobasi o kare. Bono nere noo tore amo bonsi, nabo togokwana buya, tosikaine, twanchaine, tokogenda buna tokogenda iga. Tiga tobe amo buna abana abamo. Onye namang'ana y'obogambi, abanto aba b'abobasi aba nabanto abang'aini mbanache ekiina, ekero banachire ekiina oria batebire, bantebie ng'a Fredi aye bono kora egasi noyo. Naende baria bande batigaire, onye twanyorire ekerogo keria ekenene, Erio ase ngocha gokora nse ekero kebwate esimba iga aria. Egasi neibore tokogose ya twensi. We will have everything we want. Bono ekero eki totagete keri kebwate esimba aria. Tosabe Nyasaye atokonye togende gochia bosio. Finally, pastor, ekanisa, kende nkeiyo orakore ense eye kerabe ki'engencho mono kobua gokorera Omonene Nyasaye emeremo. Intwe ntayare tore, naende ase ogokorera omaene inche ase okwerwana ase ogwekei, atorendire totenene tore buna iga. Twatwarire amang'ana amange gochia magega iga abwo, lakini Nyasae otorendire. Bana abaminto bare baa bonsi abarai, batoruga, aba MC aba bonsi, babo Steve Arika, Jacob Bagaka, Moracha, Motume, aba bonsi bare iga, twabeire amo tokogenda kwagachi kwagachi, Tokobwaterana nonya nabamura abande bakorigia obogambi igaa, Wilkins, Siringi, na abande, aba nabanto twabeire togokora emeremo nabarabwo engaki yaetire. Otokweneria Nyasae mbuya mono ase engencho yaino na ase engencho ya support yaino na ogosaba kwaino chingaki chionsi. Iga nkobasaba kamoranche, nonye tokorigia obogambi nonye tokorigia ebinto ebi ritang'ani kabisa, tosabe Nyasae atorae, naende ogwancha kwa Nyasae gokoreke.